Rhifau Cymhlig, algebra. Byddwn ni'n dysgu sut i adio, tynnu, lluosi a rhifau cymhlyg yn y ffurf x plus i gydag x a g yn rhannau real. Byddwn ni'n deall y defnyddio'r term real ar rhan dychmygol. Byddwn ni'n gallu dod o hyd i cyfiau cymhlyg. Byddwn ni'n gallu hafalu rhannau real a dychmygol o ddau rif cymhlyg. Byddwn ni'n gallu defnyddio a dehonglid diagramau argand. Byddwn ni'n deall a defnyddio ffurfiau cartesaidd neu'r ffurf modulus argument, rif cymhlyg, a byddwn ni'n gallu trawsnewid rhwngddyn nhw, a byddwn ni'n gallu llosi a rannu rifau cymhlyg yn y ffurf modulus arg. Sgiliau hanfodol mae eisiau ni adnabod a cofio sut i adio, sut i dynnu, sut i luosi rhifau cymhlyg. Wrth adio a tynnu, ni fel arfer yn adio'r rhan real gyda'i gilydd, a adio a tynnu rhan real ac adio neu tynnu rhan dychmygol. Wrth luosi rhifau cymhlyg, mae rhaid ni gofio bod bob tro ni'n dod ar draws I sgwâr, mae gyda ni minus 1. Hefyd mae eisiau ni gofio sut i gyfrifo cyfiau rhif cymhlyg, y conjugate. Os dyw z yn haflu x plus iy, bydd z bar, sef y cyfiau, yn x minus iy. Mae hwnna'n helpu ni ar gyfer rannu. Os ydych chi'n cofio y sgil gyda syrdiau, os ydych chi'n rannu syrdiau sy'n hawl cael ail isradd ar y gwylod, felly chi'n llosi'r top a'r gwylod, y rhifiadur a'r enwadur, gyda cyfiau yr enwadur, mwyn cael gwared yr I bydde ar y gwylod. Os dyw z yn hawlu x plus iy, yr rhan real ni'n galw'r x, a'r rhan dychmygol yw'r y. Y rhan real x, y rhan dychmygol imaginary yw'r y. Felly, os oes dwy rhif cymhlyg gyda ni, x plus iy, yn haflu u plus iv, bydd x yn haflu i bedol ac y yn hafal i v. Felly mae rhan real, y ddau ochr yn hafal, a rhan dychmygol, y ddau ochr yn hafal. Os byddwn ni am cynrychioli rhif cymhlyg ar ddiagram argand, yr ochr real sy'n cael ei gynrychioli gyda'r uchelyn x, a'r rhan dychmygol yn cael ei gynrychioli gan yr uchelyn y. Felly bydde x plus iy yn mynd ar draws x a lan y yn cael ei gynrychioli gan y pwynt x y. A bydd modulus, sef hyd y llinell, yn cael ei gynrychioli gan r, neu mod z, a byddwn ni'n darganfod hwn wrth defnyddio Pythagoras, x ar draws, so x sgwar plus y sgwar yw hyd y llinell, ail isradd hwnna. Wedyn yr ongl, bydd yr ongl rhwng yr llinell real, yr ongl yn mynd gwrth-glocwedd, ni'n gael hwnna'n arg, so'r ongl i'r llinell P, llinell rhwng O a P. Ni'n defnyddio tan minus 1 i ddarganfod yr ongl, yr rhan dychmygol, sef y dros x, felly tan minus 1 y dros x yw'r argument, ond bod yn ofalus gan ddefnyddio cyfrifiannell i weld pa pedrant i ni fod yno. X yn positif, y yn positif yn y pedrant yma. Mae eisiau cymeru sylw ar pa pedrant ni fod. Mae hefyd z yn gallu cael ei gynrychioli gan r cos theta plus I r sin theta. Mae hwnna'n dod o'r ffaith, os ni'n cymeryd y llinell ar draws, sef x, hwnna'n agos i'r ongl, felly r cos theta, a'r llinell lan, sef y y, bydde r sin theta gyferbyn i'r ongl. So mae r cos theta
plus r I sin theta yr un peth a I x plus I y. A mae'r argument z fel arfer yn cael ei ddynodi mewn radiannau, rhwng 0 a 2 pi neu rhwng 0 a 360 neu rhwng minus pi a plus pi, sef rhwng minus 180 a plus 180. Ffaith diddorol arall yw, gan bod ni'n gallu ysgrifennu z yn y ffurf r bracket cos theta plus I sin theta, gallwn ni weld bod modulus 2 rhif cymhlyg z lluosi w yr un peth a modulus z lluosi modulus w. A os ni'n rhannu nhw, bydd modulus z dros w yr un peth a modulus z rhannu dy modulus w. Ond yr onglau, bydd yr argument z lluosi w yr un peth a arg z plus arg w. A bydde arg z rannu dy w yr un peth a arg z tynnu arg w. Cofiwch pan chi'n defnyddio'r gweithio mas yr arg, bod chi'n defnyddio'r reolau y canllawiau ar gyfer arg yma. Enghraifft, Mehefin 2008, cwestiwn 3. O wybod bod z yn haflu 2 minus I wedi sgwario, plus 7 minus 4i dros 2 plus I minus 8. Felly mae angen mynegu z yn y ffurf x plus iy, mae eisiau ehangu'r bracet, rhannu'r ddau sy'n y ffracsiwn a casglu termau, a wedyn dod o hyd i modulus ac argument z ar y diwedd. Felly, z yn 2 minus I wedi sgwario, 2 minus I wedi sgwario yn 2 minus I lluosi 2 minus I, felly 4 minus 2 waith y canol, sef minus 2i dwywaith, so minus 4i, plus I wedi sgwario. Cofio bod I wedi sgwario yn minus 1. Yr ffracsiwn 7 minus 4i dros 2 minus I yn goffo cael ei lliosi gan cyfiau y gwylod, so 2 minus I topa gwylod. Lliosi'r un am mas. Mae'r rhan cynta'r braced yn 4 minus 4i minus 1 yn lle'r I sgwar. Dod ar minus 8 tuag ato fe. Right, y ffracsiwn nawr. So top y ffracsiwn, 7 lluosi 2 yn 14, 7 lluosi minus 1 yn minus 7i, minus 4 lluosi 2 yn minus 8i, sy'n rhoi minus 15i, a'r ola yn rhoi minus 4i sgwar, plus 4i sgwar yn dod yn minus 4. Minus 4i, minus I yn dod plus 4i sgwar yn minus 1, felly minus 4. Gwylod, 4 minus 2i plus 2i yn canslo a minus I sgwar ar y gwylod yn rhoi ni 5. Felly tacluso a rhannu 5 mewn i'r bracet nawr, mewn i'r top, a mae gyda ni minus 3 minus 7i. Fel ateb, so mae z ni yn hafelu minus 3 minus 7i. Rhan B, minus 3 minus 7i, so y modulus yw minus 3 wedi sgwario, sy'n dod yn plus 9, plus minus 7 wedi sgwario, sy'n dod yn 49, sy'n rhoi ni ail isradd 48. Dyw hwnna ddim yn gallu cael ei symleiddio, felly gadael e fyna. A argument, sef yr ongl, nawr ni, mae rhaid sylwi pa pedran ni yno, so ni rhwng yr positif real, mewn gwrth glocwedd i'r pwynt yna, felly tan minus 1, minus 7 dros minus 3, ddim yn rhoi hwnna ni ar y cyfrifiannau, felly naillai adio pi iddo i gael
4.31 yn y pedrant cywir neu 247. Y cynllun marco, 2 farc am lluosu'r bracet mas yn gywir, 2 farc am rhannu y ffracsiwn, a lluosu top a gwylod gyda'r cyfiau, a casglu termau, ac 1 marc am yr ateb. 1 marc am y modulus, 1 marc am dweud beth yw'r sut i ffindio'r ongl, a 1 marc am yr ateb. Naill am mewn graddau neu mewn radiannau. Cwestiwn arall. O wybod bod rhif cymhlyg Z a'i cyfiau cymhlyg yn bodloni'r hafaliad 2Z bar plus IZ yn hafel i 1 plus 2I bracet 2 minus 3I. Darganfyddwch Z yn hafel i X plus IY. So, peth cyntaf sydd eisiau gwneud yw dynodi Z yn y ffurf X plus IY a Z bar yn mynd i fod yn X minus IY. Cyfiau. Felly, mae'r ochr dde yn rhoi i ni 1 plus 2i lluosi 2 minus 3i. Lluosi bracet, so 1 lluosi 2, 2 minus 3i plus 4i minus 6i sgwar. I sgwar yn minus 1, felly minus 6i sgwar yn mynd yn plus 6. Minus 3i plus 4i yn mynd yn I, casglu termau 8 plus I. So mae'r ochr dde yn 8 plus I. Ochr chwith, so 2 Z bar plus I Z yn hafel i'r ochr dde. Felly lluosir ochr chwith mas, mae 2x plus 2iy plus ix plus I sgwar y yn hafel i 8 plus I, newid yr I sgwar. Felly mae gyda ni 2x minus 2iy plus xi minus y yn hafel i 8 plus I. Nawr, os ych chi'n cofio nôl ar y dechrau'r sgiliau ni fod yn gwybod, ni'n gwybod bod y rhan real o hwnna yn hafel i 8 a'r rhan dychmygol lle mae'r i's yn hafel i plus I. Felly, casglu'r rhan real ar yr ochr chwith, mae 2x minus y gyda ni, a'r rhan dychmygol ar yr ochr chwith yn x minus 2y. Felly, chi'n gallu gweld bod 2x plus y yn gorfod fod yn hafel i 8, a mae x minus 2y yn hafel i 1. Felly, y rhan real, so hafalu rhan real, mae gyda ni 1 hafaliad. Hafalu rhan dychmygol, mae gyda ni 2 hafaliad. Hafaliadau cydamserol yn rhoi i ni, gweithio hwnna mas, yn rhoi i ni x yn 5 a y yn 2. So dyna ni wedi ffindo z yn y ffurf x plus iy. So z yn 5 plus 2i. Cynllun marco ar gyfer hwnna, ochr chwith, ochr dde fi'n meddwl, ochr dde, lluosi 2 fraced mas, dill lluosi a casglu termau yn rhoi 2 farc i ni. Ochr chwith, x minus iy a x plus iy. Gosod nhw'n hafel iddi gilydd a casglu'r termau. Just 1 marc, hafaliadau cydamserol, 2 farc, a wedyn 2 farc am y rhan ola. Enghraifft arall, os yw z yn hafel i 3 plus 5i, a w yw rhif cymhlyg sydd â modulus 3 ac arg minus 3pi dros 4, darganfyddwch fodulus ag arg ar gyfer z mewn radiannau rhwng minus pi a pi, a b, darganfyddwch yn gywir i 3 ffigur ystyrlon
modulus ag arg ar gyfer z llosi w a z rhannu dy w. Nawr mae z yn y pedran cyntaf, 3 ar draws 5 lan, felly bydd dim problem dod o hyd i'r argument. Bydd y modulus yn defnyddio Pythagoras, felly 3 sgwar plus 5 sgwar, ail isradd hwnna yn rhoi ail isradd 9 plus 25, sef ail isradd 34. A'r arg yn tan minus 1, dychmygol dros real, tan minus 1, 5 dros 3 yn rhoi 59 gradd neu 1.03 ac yn y blaen radiannau. Ni yn y pedran cyntaf, felly sy'n mynd eisiau adon y tynnu dim 1.03 i 3 ffigur ystyrlon. Na, ni'n gwybod bod modulus w yn 3 a argument w yn 3 pi dros 4. Felly, os yna ni eisiau dod o hyd i modulus z llosi w, mae fe'r un peth â modulus z llosi modulus w yn rhoi ni ail isradd 34 llosi 3 sy'n dod tua 17.5. So modulus z llosi w yw 17.5. Argument arg w z llosi w yw arg z adio arg w sy'n rhoi ni 1.03 ac yn y blaen, adio minus 3 pi dros 4 a ni'n cael tua minus 1.33. Ar gyfer z rannu dy w, mae gyda ni nawr modulus z rannu dy w yw'r un peth as modulus z rannu dy modulus w sy'n ail isradd 34 rannu dy 3 sy'n dod tua 1.94 i 3 ffigur ystyrlon. Ond yr ongl, yr arg z rannu dy w yw arg z tynnu arg w, felly mae 1.03 ac yn y blaen minus 3 pi dros 4 yn rhoi i ni rhif 3.386 ac yn y blaen, sy'n tu allan i'r gofynion, ond nhw angen i ni gael yn ateb ni rhwng minus pi a pi. Ni nawr yn y trydydd pedrand, felly mae angen i ni dynnu 2 pi, a mae gyda ni ongl sy'n glocwedd nawr o 2.896 ac yn y blaen, felly minus 2.9. Ongl glocwedd sy'n minus ac ongl gwrthglocwedd sy'n positif, felly yn gywir ni yn y pedran gywir minus 2.9 ar gyfer arg z rannu dy w. A dyna ni ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer Rhifau Cymhlig.